Bonsoir, chers frères et sœurs de la chaîne de prière, l'onction de protection TV. Aujourd'hui, nous allons plonger dans une prière puissante avec verset biblique du jour tiré de Pierre. Écoutons le verset biblique du jour. Verset biblique du jour. 1 Pierre, chapitre 5, versets 5 à 7, nous dit: Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Humiliez-vous donc sur la main puissante de Dieu, afin qu'il vous élève au temps marqué. Déchargez-vous sur lui de toutes vos souffrances et soucis, car lui-même prend soin de vous. Parole du Seigneur. Mes frères et sœurs, ce soir nous ne faisons pas une simple prière. Nous activons une arme spirituelle, le psaume 35. Si vous vous sentez oppressé, poursuivi ou bloqué, écoutez bien ceci pendant que votre corps va se reposer. L'Éternel, le Maître des armées, va se lever. Ne dormez pas sans déclarer ces paroles. Prions ensemble. Intention de prière. La vigilance. Seigneur, donne-nous un esprit de discernement ce soir. Aide-nous à rester sobres et vigilants pour ne pas tomber dans les pièges des ennemis. La résistance par la foi. Père, fortifie notre foi pour que nous puissions résister aux attaques. Que tout lion rugissant qui rôde autour de notre famille soit chassé par ta puissance. Le rétablissement. Seigneur, après les épreuves de cette semaine, restaure-nous, affermis-nous et rends-nous inébranlables avant que nous ne connaissions le jour du Seigneur demain. Éternel mon Dieu, je me tiens devant toi ce soir avec ma famille et ma communauté. Seigneur, regarde ceux qui me combattent sans cause. Saisis maintenant le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Que ta présence remplisse cette chambre et que ta lumière chasse toute ombre. Père, nous activons le verset 5 du psaume 35. Que mes ennemis soient comme la paille emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Seigneur, toute flèche lancée contre ma santé, mes finances ou ma paix durant mon sommeil, qu'elle soit détournée par ton bouclier de feu. Au nom de Jésus, je déclare que ma nuit est scellée. Seigneur, que ceux qui cherchent ma perte soient honteux et confus. Que ceux qui méditent mon mal reculent et rougissent. Je refuse de porter le fardeau de l'inquiétude. Je te confie mes ennemis, car la vengeance te appartient. Pendant que je dors, travaille pour ma délivrance. Débloque les portes fermées et brise les chaînes de ma lignée. Éternel, dis à mon âme, je suis ton salut. Calme mon cœur, apaise mes pensées. Je décrète que mon sommeil sera doux, profond et réparateur. Je place ma maison, mes enfants et mon futur sous la protection du sang de l'agneau. Aucune arme forgée contre nous ne réussira. L'humilité qui libère. Seigneur, nous reconnaissons que nous ne pouvons pas gagner nos combats seuls. En ce soir, nous nous humilions devant toi, devant ta puissance. Dieu vivant, Dieu fidèle, me voici encore ce soir devant toi, dans le silence de ma chambre, alors que la nuit s'étend comme un manteau sur la terre. Mes pensées ralentissent, mais mon cœur, lui, reste éveillé. Je sais que tout ne dort pas quand le soleil se couche. Je sais que dans l'invisible, des choses s'agitent, des forces rôdent, des ennemis veillent. Mais je choisis de ne pas trembler, car ton nom est un refuge, et ton sang, ô Jésus, est ma muraille impénétrable. Je ne viens pas à toi avec des formules toutes faites, Seigneur, mais avec la vérité nue de mon cœur. Je viens avec mes craintes et mes espoirs. Je viens avec le poids des combats et le désir de repos. Je viens, non parce que je suis digne, mais parce que je sais que ton amour veille même quand mes forces m'abandonnent. Alors ce soir, je te demande,
humblement mais avec foi, de couvrir mon sommeil du manteau du sang de l'agneau. Que ton sang précieux soit déposé sur les murs de ma maison, sur les linteaux de ma porte, sur les battements de mon cœur. Que chaque coin de ma chambre devienne une zone interdite aux esprits impurs, un territoire sacré que les ténèbres ne peuvent pénétrer. Que mon lit, mon oreiller et même mes rêves soient baignés dans la lumière de ton sacrifice. Protège-moi, Seigneur, des regards invisibles, de ces yeux malveillants qui cherchent à m'espionner, à m'atteindre, à me tourmenter. Que toute tentative de voyage astral, tout transfert d'esprit, toute incantation nocturne, toute invocation faite en mon nom soit brisée par la puissance de ta croix. Tu sais, Seigneur, combien d'attaques sont silencieuses, combien de blessures ne se voient pas, mais laissent des cicatrices profondes dans l'âme. Combien de nuits sans repos usent le cœur, volent la paix, éteignent la foi. Mais je me lève dans la foi ce soir, et je proclame que le sang de Jésus est vivant, qu'il parle encore, et qu'il me défend. Je ne dors pas comme ceux qui n'ont pas d'espérance. Je me couche dans la confiance que ton regard est sur moi, que ton armée m'entoure. Que les anges veillent à chaque fenêtre, chaque seuil, chaque recoin. Que leurs épées flamboyantes interceptent toute flèche enflammée envoyée contre moi. Si des alliances ont été faites dans le secret contre ma vie, qu'elles soient renversées. Si des objets ont été consacrés pour me nuire, qu'ils soient consumés. Si mon nom circule dans des lieux obscurs, qu'il disparaisse maintenant sous le sang de l'agneau. Si des paroles ont été prononcées pour me bloquer, qu'elles soient retournées au néant. Car aucune malédiction ne tient devant ta bénédiction. Aucun sort ne résiste à ta parole. Ce soir, je désire que mon sommeil soit un lieu de guérison, de restauration, de communion avec toi. Le transfert de faveur. Nous déposons au pied de ta croix tous les soucis de cette semaine, maladies et problèmes financiers, nos conflits familiaux. Nous refusons de porter une fois de plus tout ça. Fais que le mal intenté se retourne contre ceux qui l'orchestrent, que leurs plans soient non seulement déjoués, mais qu'ils comprennent l'impact de leurs actions. Que cette expérience les guide vers la repentance et le changement, et qu'ils trouvent la voie de la réconciliation avec toi et avec ceux qu'ils ont blessés. Seigneur, garde-moi et ma famille sous ta garde puissante cette nuit. Protège notre sommeil contre les attaques et les influences néfastes. Nous nous reposons en sachant que tu es notre gardien vigilant et que tu agis avec justice et miséricorde. Je te remercie pour ta présence constante et rassurante et pour l'assurance que rien ne peut nous atteindre sans traverser ta main. Dans le saint nom de Jésus, dans ce monde agité et souvent troublé, je cherche refuge en toi. Je m'approche de toi avec un cœur assoiffé de paix, de tranquillité d'esprit et de sérénité. Accorde-moi, Seigneur, une paix intérieure qui ne dépende pas des circonstances, une paix profonde qui demeure en moi malgré les tempêtes et les défis de la vie. Que cette paix soit un ancrage solide, me gardant stable et serein face à tout trouble extérieur. Remplis mon cœur de ta présence, car en ta présence se trouve la paix véritable. Aide-moi à me concentrer sur ce qui est éternel et immuable, plutôt que sur les fluctuations du quotidien. Que mon esprit reste fixé sur toi, confiant dans ta souveraineté et ta providence. Dans les moments d'angoisse et d'incertitude, rappelle-moi que tu es avec moi, que tu ne m'abandonneras jamais, ni ne me délaisseras. Aide-moi à respirer profondément, à lâcher prise de ceux que je ne peux contrôler, et à me reposer en sachant que tu orchestres tout pour mon bien. Apprends-moi à vivre chaque jour avec gratitude et confiance, à chercher le positif même dans les situations difficiles, et à répandre autour de moi l'harmonie et la bienveillance que tu verses dans mon cœur. Seigneur, je te remercie pour ta fidélité et pour l'assurance de ta paix. Que je sois un havre de paix pour les autres, reflétant ta lumière et ton amour. Guide mes pas et mes pensées, et fais de moi un instrument de ta paix. Dresse autour de moi une barrière impénétrable qui garde mon esprit, mon corps et mon âme.
protégeant contre toute influence ou attaque malveillante. Que cette barrière soit comme un bouclier de lumière, repoussant toute négativité, et qu'elle soit imprégnée de ta sainteté et de ta puissance. Que rien de malveillant ne puisse la franchir, et que tout ce qui est bon et pur soit attiré à moi. Dans les moments de faiblesse, que cette barrière me fortifie. Dans les moments de doute, qu'elle me réconforte, et dans les moments de danger, qu'elle se renforce encore davantage. Garde mon esprit clair, mon cœur pur et mon âme en paix sous ta vigilance constante. Seigneur, je te demande également de protéger mes proches. Étends cette même barrière autour d'eux pour leur sécurité et leur bien-être. Que nous puissions tous marcher en sécurité, guidés par ta lumière et gardés par ton amour. Je te remercie, Seigneur, pour ta protection et ta présence constante dans ma vie. Dans le nom puissant de Jésus, source infinie de sagesse et de compréhension, dans ce moment de complexité et de décision, je me tourne vers toi. Je t'implore de m'accorder la sagesse divine pour naviguer sans faillir dans cette situation. Éclaire mon esprit et mon cœur afin que je puisse voir clairement les chemins devant moi. Donne-moi la perspicacité nécessaire pour comprendre les enjeux profonds et la prudence pour éviter les pièges et les erreurs de jugement. Seigneur, aide-moi à écouter plus que parler, à comprendre avant de réagir. Que ton Esprit Saint me guide dans chaque parole et chaque action, et que ma conduite soit imprégnée de ta sagesse et de ta patience. Dans les moments de doute, apporte-moi la confiance nécessaire pour agir selon ta volonté. Renforce ma capacité à discerner le bien du mal, le juste de l'injuste. Et dans les choix difficiles, rappelle-moi que ta voie est toujours celle de l'amour et de la vérité. Je demande aussi que tu m'entoures de conseillers fidèles et éclairés, qui me soutiendront avec intégrité et honnêteté. Que notre collaboration soit un reflet de ta sagesse collective, travaillant ensemble pour le bien commun et ta gloire. Je te remercie, Seigneur, pour ta présence constante et ton soutien inébranlable. Que je reste humble, sachant que toute sagesse véritable vient de toi, et que par ta grâce, je puisse sortir de cette épreuve non seulement indemne, mais enrichi et béni. Bouclier de mon âme, toi qui brises les chaînes et libères les captifs, je m'approche de ton trône de grâce, avec un cœur rempli de foi, demandant l'annulation de toute parole négative et de toute malédiction prononcée contre moi. Que par la puissance de ton nom saint, tout mot, toute intention et tout désir malveillant lancé contre moi soit brisé, que chaque malédiction devienne impuissante et tombe à terre sans prendre racine, et que chaque parole néfaste se dissolve dans l'air, sans effet. Purifie mon atmosphère de toute pollution spirituelle et crée autour de moi un espace de bénédiction et de croissance positive. Renforce-moi par ton Esprit Saint pour que je reste inébranlable et protégé, et que mon chemin soit éclairé par ta lumière et non par les ombres de la malveillance. Je réclame la victoire sur chaque attaque verbale et spirituelle, et je proclame ma liberté en Christ, qui m'a libéré de toute malédiction de la loi. Je suis couvert par son sang précieux, et aucune malédiction ne peut s'attacher à moi. Je te remercie, Seigneur, pour ta protection et ton amour infaillible, et pour la paix que tu instilles dans mon cœur. Dans le nom puissant et salvateur de Jésus, je prie, Seigneur bienveillant et pacificateur, toi qui unis et qui apaises les cœurs troublés, je me tourne vers toi avec un désir ardent de paix pour mon foyer et pour mes proches. Dans un monde souvent agité et conflictuel, je cherche refuge et sérénité sous ton aile protectrice. Que ta présence divine soit une source constante de paix dans notre maison, repoussant les discordes, les malentendus et les tensions qui peuvent surgir. Inspire-nous la compréhension mutuelle, la patience et l'amour, pour que malgré les pressions et les attaques extérieures, nous demeurions unis et forts. Étends cette harmonie à nos relations avec les autres, que nos interactions soient marquées par la gentillesse et le respect. Dans chaque parole et chaque geste, que nous reflétions ton amour et ta paix, transformant ainsi notre environnement en un havre de bien-être et de coopération. Protège-nous de l'influence
des esprits de discorde et de division, et renforce nos liens familiaux et amicaux pour qu'ils résistent aux épreuves. La confiance à la garde du Seigneur. Parce que tu prends soin de nous, nous déclarons que notre nuit sera paisible. L'ennemi n'a plus de prise sur nos inquiétudes, car elles sont entre tes mains, Seigneur. L'évangile d'aujourd'hui sera tiré sur Pierre, car Dieu nous dit ce soir qu'il résiste aux orgueilleux. L'orgueil qui fait partie des 7 péchés. Dieu nous demande aujourd'hui de changer, car quand on place l'orgueil devant, il ne nous appelle pas, il ne nous donne pas cette grâce. Alors mes chers frères et sœurs, nous devons connaître, nous devons apprendre à dire merci, à remercier ce qu'on a, ce que Dieu nous donne, même dans les temps difficiles. Toi là qui es humble, Dieu dit aujourd'hui qu'il te fait grâce, qu'il t'ouvrira les portes, te libérera du cachot où tu es enfermé. Dieu dit que toi qui es humble, tu es bon, car c'est ce qu'il veut, c'est ce qu'il attend de nous. Le Seigneur nous demande de s'humilier devant lui. Cela veut dire quoi? Nous devons apprendre à se rabaisser face aux épreuves, à être patient, car Dieu dit, celui qui s'humilie devant lui, Dieu l'élèvera à son temps voulu. Ça veut dire qu'il est toujours là avec toi. Il te voit, il t'observe. Il viendra agir dans ta vie, dans ta famille. Quel qu'en soit le problème que tu as, tu te demandes que tu dois t'humilier devant lui. Devant sa main puissante, tu dois toujours te mettre en genoux, plier la tête. Tu dois accepter les choses telles qu'elles sont. Mais tu dois aussi te battre. Devant Dieu, tu dois t'humilier. Que notre foyer soit un exemple de ton royaume sur terre, où la paix règne suprême et où l'harmonie est la norme. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et pour les grâces que tu verses sur nous. Confiant dans ton amour et ton soutien, je remets à toi nos cœurs et notre foyer. Rocher éternel et inébranlable, en ces moments où la peur cherche à prendre le dessus, je m'adresse à toi. Donne-moi, je te prie, le courage de rester ferme et résolu, sans céder au désespoir ou à l'angoisse qui menace mon esprit et mon cœur. Remplis-moi de ta force divine pour que je puisse affronter les défis avec confiance et détermination. Que je ne sois pas ébranlé par les tempêtes de la vie, mais que je demeure ancré dans ta présence. Accorde-moi la bravoure de prendre les bonnes décisions, même quand elles sont difficiles ou impopulaires. Seigneur, éclaire mon chemin avec la lumière de ta sagesse, guide mes pas avec ta main bienveillante et protège-moi de l'influence de la peur qui paralyse et détruit. Inspire-moi une confiance sans faille en ta providence, pour que, quelles que soient les circonstances, je puisse témoigner de ta paix et de ta puissance. Que ma vie soit un reflet de ton amour courageux qui ne recule devant rien. Je te remercie pour ta fidélité et ta compassion qui ne faiblissent jamais. Dans les moments de faiblesse, rappelle-moi que tu es avec moi, que je ne suis jamais seul. Renforce mon esprit, fortifie mon cœur et revitalise ma volonté pour que je puisse continuer à marcher courageusement dans la voie que tu as tracée pour moi. Source de toute grâce et bienveillance, toi qui récompenses la fidélité et la patience de tes enfants, je viens humblement devant toi, reconnaissant pour tes innombrables dons. Dans ma quête de vivre selon tes commandements et de refléter ta bonté, je te demande, Seigneur, de bénir ma vie avec ta générosité céleste. Que chaque acte de piété et chaque moment de patience soient semés comme des graines, qui fleuriront en abondance de bénédictions et de faveurs divines. Ouvre les fenêtres des cieux et verse sur moi et ma famille des bénédictions que nous ne pouvons contenir, touchant tous les aspects de notre vie. Que la santé, la prospérité, la paix et la joie soient notre partage, et que ton amour nous guide et nous nourrisse chaque jour.
Renforce ma foi et ma détermination à rester fidèle à toi, même à l'heure où le soleil se couche doucement, je demande au ciel une nuit clémente. Que les étoiles brillent de mille feux pour un sommeil paisible, précieux. Dans la nuit noire, sous l'œil de la lune, je laisse mes soucis, aucune rancune. Que viennent les rêves, légers et sages, emportant loin les tracas du jour, page par page. Seigneur, veille sur mon sommeil tendre, et que tes anges puissent défendre mon corps reposant, mon esprit en paix, de tout cauchemar, de tout malaise. Que ta bonté m'accompagne jusqu'au lever, et que ton amour puisse sans cesse me rassurer. Endors-toi, mon âme, sans peur ni pleurs, dans les bras de la nuit, trouve le meilleur. Seigneur Tout-Puissant, à la fin de ce jour, je viens devant toi avec gratitude pour toutes les bénédictions reçues. Je te remercie pour la lumière et pour l'obscurité, pour la paix et les défis rencontrés. Alors que la nuit enveloppe le monde, je te demande ta protection divine sur moi et mes proches. Maître des anges et protecteur des âmes, en cette nuit, je t'implore humblement de déployer tes anges autour de ma maison pour nous protéger. Que leurs ailes puissantes et leur présence lumineuse forment un cercle inviolable de sécurité et de paix autour de notre demeure. Que les anges gardiens stationnés à chaque porte, à chaque fenêtre et autour de notre foyer repoussent toute menace ou danger. Que leur surveillance divine nous assure un sommeil tranquille et réparateur, libre de toute inquiétude. Seigneur, par ton immense bonté, remplis notre maison de ta présence rassurante, que la lumière de tes anges illumine nos cœurs et nos esprits, et que nous sentions leur protection tout au long de la nuit. Nous plaçons notre confiance en toi, sachant que tu es toujours à l'œuvre pour notre bien. Nous sommes reconnaissants pour la garde que tu assures et pour la paix que cela nous apporte. Merci Seigneur pour cette protection céleste que tu déploies sans cesse pour veiller sur nous. Que nous puissions nous réveiller en sécurité, rafraîchis et prêts à embrasser un nouveau jour sous ton regard bienveillant. Dans les moments d'agitation et de trouble, je me tourne vers toi pour chercher le réconfort et le calme. Accorde-moi, Seigneur, une paix profonde pour calmer mon esprit et soulager mon cœur de toute anxiété. Imprègne chaque fibre de mon être avec la sérénité de ton esprit. Que ton amour enveloppe mon cœur tourmenté, dissipant les peurs et les incertitudes qui m'assaillent. Remplis-moi de ta tranquillité divine pour que je puisse affronter les défis de la vie avec confiance et résilience. Seigneur, renouvelle en moi la force de maintenir une perspective claire et positive, même dans les circonstances les plus difficiles. Aide-moi à trouver le repos dans ta présence, sachant que tu es toujours avec moi, guidant mes pas vers la stabilité émotionnelle et spirituelle. Que la paix que tu m'offres ne soit pas seulement un répit temporaire, mais un état durable qui me permette de vivre pleinement et joyeusement chaque jour. Enseigne-moi à lâcher prise sur ce que je ne peux contrôler et à faire confiance à ta providence et à ta sagesse. Je te remercie, Seigneur, pour ta présence constante et rassurante. Que cette paix profonde que tu dispenses se répande dans tous les aspects de ma vie, apportant guérison et espoir là où il y avait désespoir et trouble. Alors que je m'apprête à me reposer cette nuit, je te demande un temps de renouvellement spirituel et de guérison pour mon âme. Que les heures de sommeil ne soient pas seulement un repos pour mon corps, mais aussi une restauration profonde pour mon esprit et mon cœur. Lave-moi de toutes les afflictions et les douleurs qui pèsent sur moi. Purifie mon âme de tout ce qui pourrait l'entraver et renouvelle en moi un esprit de joie et de paix. Que je me réveille non seulement rafraîchi, mais transformé, avec une nouvelle perspective et une énergie renouvelée pour affronter les défis de la vie. Implante en moi une foi renforcée et une dévotion plus profonde. Réveille mon enthousiasme pour ta parole et ta présence. Que cette nuit de guérison soit un pivot vers une relation plus intime et plus fervente avec toi. Seigneur, rétablis en moi l'équilibre et la sérénité. Que les soucis et les tensions s'évanouissent dans la certitude de ton amour et de ta providence.
Aide-moi à lâcher prise sur les angoisses du passé et les inquiétudes du futur, et à me concentrer sur le présent baigné de ta lumière. Je te remercie, Seigneur, pour la promesse de renouvellement et pour la guérison que tu apportes à ceux qui te cherchent. Que cette nuit soit un jalon dans mon parcours spirituel, un moment où je ressens profondément ta main bienveillante me façonner et me préparer pour les jours à venir. Alors que je m'apprête à dormir, je t'invoque avec humilité pour que tu me montres en rêve les voies et les décisions que tu désires que je prenne. Ouvre les portes de la perception spirituelle et laisse-moi voir clairement les chemins que tu as tracés pour moi. Utilise le voile du sommeil pour communiquer avec mon esprit. Que mes rêves soient des fenêtres ouvertes sur ta volonté et tes desseins pour ma vie. Le Seigneur nous dit de décharger sur lui toutes nos souffrances. Mes chers frères et sœurs, vous savez très bien ce que ça veut dire. Quand tu es face aux problèmes, face aux difficultés, face à ce que toi tu ne peux pas résoudre, mets tes deux genoux au sol et commence à prier. Décharge sur le Seigneur toutes tes souffrances, tes soucis, les problèmes que tu rencontres, quel qu'en soit où ça sort, qui est grand ou petit, que tu peux et que tu ne peux pas résoudre. Le Seigneur demande que nous devons décharger sur lui. Cela, ne reste pas les bras croisés. Prie le Seigneur, même dans les temps difficiles, même dans la joie, même dans le bonheur. Car c'est ce qu'il veut. C'est ce que notre Seigneur nous dit aujourd'hui. C'est ce passage biblique. Ne l'oubliez pas. Aujourd'hui, c'est un jour où nous devons apprendre, accepter, à résister, à se laisser faire. Parole du Seigneur. Même si l'ennemi tente de m'approcher, il trouve autour de moi un feu qu'il ne peut franchir. Le feu du ciel, le feu de ton amour, le feu du sang qui a coulé pour moi à la croix. Je ne suis pas une proie, je suis un enfant de Dieu, je ne suis pas une cible facile, je suis un héritier du royaume, je ne suis pas abandonné, je suis gardé, entouré, scellé. Et cette nuit, je me couche avec cette certitude que le sang de Jésus est vivant, qu'il me défend et qu'il établit une frontière infranchissable autour de mon âme. Je t'offre cette journée, je t'offre mes pensées, mes paroles, mes actes. Qu'aucun mot ne sorte de ma bouche sans qu'il soit inspiré par ta sagesse. Qu'aucun pas ne soit posé sans que tu l'aies béni. Je te donne mes projets, mes attentes, mes choix, même ceux que je ne comprends pas encore. Garde-moi du piège de l'orgueil, de la peur, de la précipitation. Apprends-moi à marcher dans la paix. Et si, Seigneur, des vents contraires soufflent aujourd'hui, que je ne perde pas ma foi. Si des voix s'élèvent pour me détourner de toi, que je m'accroche à ta vérité. Si la solitude me guette, que je me souvienne que tu es là. Si les ténèbres m'approchent, que ta lumière m'enveloppe. Si l'ennemi veut semer le doute, que ta parole soit mon épée et mon bouclier. Seigneur, je t'aime, mais plus encore, je t'ai besoin. Je ne suis rien sans toi, et je ne veux rien bâtir loin de toi. Ravive ma foi. Ranime en moi cette flamme que le monde veut éteindre. Purifie mes pensées, élève mon regard vers les choses d'en haut. Aide-moi à reconnaître ta main dans les petites choses, à te louer même dans l'ordinaire, à te servir même dans le silence. Mon âme a soif de toi, ô Dieu de ma vie, soif de ton amour qui ne trahit pas, soif de ta paix qui dépasse tout entendement, soif de ton esprit qui renouvelle ce qui est usé, soif de ton regard qui me rappelle que je suis aimé, même lorsque je ne me sens pas digne. Remplis-moi de toi, Seigneur. Fais couler en moi les ruisseaux d'eau vive dont parle ton évangile. Que ma bouche proclame ton nom avec ferveur. Que mon cœur demeure fidèle, même dans l'épreuve.
et que tout mon être reflète ta présence, où que j'aille aujourd'hui. Je ne demande pas que la journée soit facile, mais que je sois fort avec toi. Je ne te demande pas de m'épargner les épreuves, mais de m'y accompagner pleinement. Je ne te demande pas la grandeur aux yeux du monde, mais la fidélité dans les choses simples. Et tandis que ce dimanche s'ouvre devant moi, je te rends grâce. Merci pour le souffle de vie. Merci pour l'espérance renouvelée. Merci pour ton amour qui veille sur moi, même quand je dors. Merci pour ton Fils Jésus-Christ, en qui je trouve toute ma force. Je veux continuer cette prière avec toi. Que tu es mon refuge dans les jours d'angoisse, que tu es mon chant au milieu de la nuit, que tu es mon espoir lorsque tout vacille et mon rocher quand tout s'effondre autour de moi. Quelle sécurité y a-t-il à savoir que je suis sous ton aile protectrice? Seigneur, je t'élève mes luttes intérieures, ces guerres silencieuses que personne ne voit. Les moments de doute, d'anxiété, de solitude. Tu connais chaque larme que j'ai versée, chaque soupir que mon âme a poussé. Tu es le Dieu qui recueille mes larmes dans ton outre. Père, je t'ouvre les profondeurs de mon âme. Répare ce qui est brisé, guéris ce qui est malade. Éteins les flammes de la peur et allume le feu de la foi dans mon cœur. Je t'élève également les défis extérieurs, ces montagnes qui semblent impossibles à déplacer. Mais je sais qu'avec toi, rien n'est impossible. Alors Seigneur, je te demande, donne-moi le courage de faire face à ces montagnes. Que je ne recule pas devant les défis, mais que je les affronte avec la certitude que tu es avec moi, me soutenant à chaque pas. Seigneur, je t'invite dans mes relations. Aide-moi à être un instrument de paix et d'amour dans la vie des autres. Montre-moi comment aimer mes ennemis, bénir ceux qui me maudissent et prier pour ceux qui me persécutent. Aide-moi à semer des graines d'espoir, de bonté et de pardon partout où je vais. Que mes paroles ne soient pas simplement des sons, mais des instruments de vie porteurs de ton amour. Seigneur, je t'apporte également mes rêves et mes aspirations. Parfois, je me demande si mes désirs sont alignés avec ta volonté. Alors, je t'en supplie, mets en moi des rêves qui te glorifient. Donne-moi des objectifs qui servent ton royaume. Et si jamais je suis tenté de poursuivre des choses éphémères, rappelle-moi que seul ce qui est fait pour toi a une valeur éternelle. Mon Dieu, je t'implore de visiter chaque recoin de ma vie, y compris les endroits où j'ai peur de t'inviter. Ces zones sombres où la honte, la peur et les regrets se cachent. Viens, Seigneur, avec ta lumière. Dissipe les ténèbres et purifie ces endroits. Apprends-moi à vivre sans fardeaux inutiles, car tu as dit « Déchargez-vous sur moi de tous vos soucis, car je prends soin de vous. » Père, je ne peux pas continuer sans prier pour ce monde troublé. Les guerres, les injustices, les oppressions, tu les vois toutes. Je te demande d'intervenir avec puissance et compassion. Relève ceux qui sont abattus. Nourris ceux qui ont faim. Libère ceux qui sont captifs. Seigneur, utilise-moi aussi si telle est ta volonté, pour être un agent de transformation dans ce monde. Que mes mains soient tes mains, que mes pieds soient tes pieds, et que ma voix soit ta voix. Seigneur, je veux aussi te remercier pour la nature qui nous entoure, pour les arbres qui dansent dans le vent, pour les rivières qui chantent ton nom, pour les montagnes qui proclament ta majesté. Tout dans la création témoigne de ta grandeur. Et pourtant, dans cette immensité, tu t'occupes de moi. Merci pour cet amour personnel et inconditionnel. Mon Dieu, je t'élève également mes besoins physiques et matériels. Tu as promis d'être Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Alors, je dépose tout devant toi, mes finances, ma santé, mes projets. Fais de moi un bon intendant de ce que tu m'as confié et apprends-moi à donner avec joie, à partager avec ceux qui sont dans le besoin, car c'est dans le don que ton amour est révélé. Seigneur, je veux maintenant intercéder pour ceux qui m'entourent. Pour ma famille, pour mes amis, pour mes collègues, et même pour ceux que je ne connais pas, mais qui luttent en silence. Viens les visiter, Seigneur. Apporte la paix dans leurs tempêtes, la lumière dans leurs ténèbres et la joie dans leur tristesse. Montre-leur que tu es le Dieu qui transforme les cendres en beauté. Seigneur, je t'élève aussi l'avenir.
Ce qui est devant moi est inconnu, mais je choisis de te faire confiance, car tu es le Dieu qui voit la fin depuis le commencement. Prépare-moi pour ce qui m'attend. Donne-moi la force de rester ferme dans les moments difficiles et l'humilité de te rendre gloire dans les moments de victoire. Père Céleste, alors que je continue cette prière, je t'invite à prendre le contrôle total de ma vie. Que mes pensées soient dirigées par ta sagesse, que mes paroles soient empreintes de ton amour et que mes actions reflètent ta justice. Guide-moi, Seigneur, jour après jour, afin que ma vie soit un témoignage vivant de ta grâce et de ta puissance. Que cette prière reste ouverte, Seigneur, pour que je puisse y revenir et continuer à t'exprimer tout ce que mon cœur contient. Je m'abandonne pleinement à toi avec une confiance renouvelée. Mon âme t'appartient et chaque battement de mon cœur est un témoignage de ton amour qui me soutient. Dans cette prière, je désire m'approcher encore plus près de toi, te parler comme un enfant parle à son père, avec simplicité, honnêteté et profondeur. Père Céleste, merci pour le souffle de vie que tu m'as donné aujourd'hui. Chaque matin, lorsque je me réveille, je réalise que c'est ta grâce qui me permet de voir un nouveau jour. Merci pour les bénédictions visibles et invisibles. Merci pour les petits miracles que je ne remarque pas toujours. Le battement de mon cœur, le mouvement de mes membres, la capacité de penser et de parler. Tout cela vient de toi, Seigneur. Je t'offre chaque aspect de ma vie, Seigneur. Mon passé avec ses souvenirs, ses erreurs et ses victoires. Mon présent avec ses défis, ses opportunités et ses incertitudes. Et mon avenir que je ne peux pas contrôler, mais que je te remets entièrement. Guide chacun de mes pas, Seigneur. Aide-moi à discerner ta volonté dans chaque décision, grande ou petite. Père bien-aimé, dans ce monde où tout semble parfois incertain, je trouve mon refuge en toi. Tu es mon roc, ma forteresse et mon bouclier. Quand les tempêtes de la vie font rage, je peux m'abriter sous tes ailes. Merci, Seigneur, pour cette protection divine qui ne faillit jamais. Merci de me garder des dangers visibles et invisibles. Merci de me préserver des pièges que l'ennemi a posés sur ma route. Seigneur, je veux te parler de mes faiblesses, de ces luttes intérieures qui parfois m'alourdissent. Il y a des jours où je me sens insuffisant, où je doute de moi-même et de ma valeur. Mais dans ces moments-là, je me rappelle que ma véritable valeur ne vient pas de ce que je fais, mais de qui je suis en toi. Je suis ton enfant, créé à ton image, et rien ni personne ne peut changer cela. Aide-moi, Seigneur, à voir le potentiel que tu as placé en moi et à marcher dans la confiance que tu es toujours avec moi. Je t'élève aussi mes relations, Seigneur. Aide-moi à être un bon ami, un bon membre de ma famille, une personne qui inspire et encourage les autres. Apprends-moi à écouter plus qu'à parler, à comprendre plus qu'à juger et à pardonner plus qu'à retenir des rancunes. Aide-moi à aimer ceux qui m'entourent avec un amour qui vient de toi, un amour patient, doux et désintéressé. Et pour ceux avec qui j'ai des conflits ou des malentendus, je t'en supplie, donne-moi la sagesse et l'humilité de restaurer ces relations. Seigneur, je ne peux pas ignorer les douleurs de ce monde, les guerres, les injustices, les persécutions et les souffrances des innocents. Père, je t'implore, interviens. Tu es le Dieu de justice, le Dieu qui entend les cris des opprimés. Soulage les douleurs de ceux qui souffrent, libère les captifs, restaure la paix là où il y a des conflits. Et montre-moi, Seigneur, comment je peux être un instrument de paix dans ce monde troublé. Je veux aussi te remercier pour les moments difficiles de ma vie. Bien qu'ils soient douloureux, ils m'ont rapproché de toi. Ils m'ont appris à dépendre de toi, à me tourner vers toi dans la prière et à faire confiance à tes plans, même quand je ne les comprends pas. Merci Seigneur pour ces leçons précieuses qui m'ont transformé et m'ont rendu plus fort. Père, je t'élève aussi les bénédictions à venir. Je sais que tu as de grands plans pour moi, des plans de paix et non de malheur, pour me donner un avenir rempli d'espérance. Je ne sais pas ce que demain me réserve, mais je sais que tu es déjà là, ouvrant des portes que personne ne peut fermer et fermant des portes qui ne sont pas bonnes pour moi. Seigneur, je veux aussi intercéder pour les autres.
Pour ceux qui n'ont pas encore découvert ton amour, je prie pour qu'ils te rencontrent de manière personnelle. Pour ceux qui traversent des moments de désespoir, je prie pour qu'ils trouvent en toi une source de réconfort et d'espérance. Pour ceux qui sont malades, je te demande de poser ta main guérissante sur eux. Et pour ceux qui sont dans le besoin, pourvois à leurs besoins, Seigneur, selon tes richesses en gloire. Père céleste, je t'invite aussi dans les zones les plus secrètes de mon cœur, ces endroits où je garde mes peurs, mes échecs et mes blessures. Viens, Seigneur, avec ta lumière. Guéris ce qui est brisé, purifie ce qui est souillé, et remplis mon cœur de ton amour, de ta paix et de ta joie. Seigneur, je veux que cette prière continue de grandir en moi, que chaque respiration que je prends devienne une louange à toi, que chaque pensée qui traverse mon esprit soit tournée vers toi, que chaque battement de mon cœur soit un rappel que je vis pour te glorifier. Je veux finir cette journée avec la certitude que je suis entre tes mains. Mais je ne veux pas mettre de fin à cette prière, car ma communion avec toi est un dialogue sans fin. Alors, Seigneur, je t'invite à continuer cette prière dans mon cœur, à travers mes actions, mes pensées et tout ce que je suis. Je m'abandonne entièrement à toi, Seigneur. Seigneur des armées célestes, toi qui es puissant en bataille, je viens devant toi avec un cœur humble mais déterminé. Père, dans ton infinie sagesse et justice, je t'appelle aujourd'hui pour agir avec force contre les puissances qui se lèvent contre ta volonté dans ma vie. Car tu es le Dieu qui combat pour ses enfants, le Seigneur des victoires, et ton nom est une forteresse imprenable pour ceux qui s'abritent en toi. Seigneur, je proclame que tout ce qui est lancé contre moi, que ce soit dans le secret ou en plein jour, doit retourner à son expéditeur. Les flèches empoisonnées de l'ennemi, qu'elles soient spirituelles ou physiques, je les annule par le pouvoir du précieux sang de Jésus-Christ. Toute parole de malédiction prononcée contre moi, contre ma famille, contre mes efforts et mes bénédictions, je la brise et je la retourne à l'expéditeur par ton autorité divine. Éternel, je t'invite à renverser chaque piège que l'ennemi a posé sur mon chemin. Que les fosses qu'ils ont creusées pour moi deviennent leur propre tombeau selon ta justice parfaite. Que leurs plans soient confondus et que leurs propres œuvres destructrices se retournent contre eux. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. » Je me tiens sur cette promesse, Seigneur, avec une foi inébranlable. Mon Dieu, je sais que l'ennemi ne se fatigue pas dans ses attaques, mais toi non plus, tu ne dors ni ne sommeilles. Alors, je te demande de déployer tes armées célestes autour de moi, autour de ma maison, autour de ceux que j'aime. Envoie tes anges pour protéger mes nuits, mes jours, mes projets et chaque aspect de ma vie. Que leurs épées flamboyantes repoussent chaque assaut des ténèbres. Seigneur, je proclame la victoire par le sang de l'agneau, car ton sang a déjà triomphé du mal à la croix. Tout pouvoir des ténèbres, toute alliance contre nature, tout esprit de sorcellerie, de jalousie ou de malveillance qui s'élève contre moi est détruit maintenant par le sang de Jésus. Père, tout ce qui a été volé dans ma vie, ma santé, ma paix, ma prospérité, je le réclame par ton nom puissant et je déclare restitution divine. Je t'élève aussi ceux qui complotent dans les ténèbres, Seigneur. Ceux qui, volontairement ou non, se laissent utiliser par les forces du mal. Seigneur, touche leur cœur. Si tu peux les ramener à la lumière, fais-le, car tu es un Dieu miséricordieux. Mais s'ils refusent de se détourner de leur mauvaise voie, Seigneur, qu'ils goûtent à la puissance de ton jugement juste et redoutable. Mon Père, je ne viens pas devant toi dans la peur, mais dans l'assurance que tu es avec moi. Car il est écrit, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ? Aucun pouvoir de l'ennemi, aucune conspiration, aucun sortilège ne peut me vaincre, car je suis caché en toi. Seigneur, fais de moi un flambeau dans ce monde, que ma lumière brille si intensément que les ténèbres fuient à mon approche. Je t'implore aussi, Seigneur, d'exposer les œuvres cachées de l'ennemi.
là où des plans sont ourdis en secret, mêlés au grand jour, là où des mensonges circulent, révèle la vérité. Là où des alliances démoniaques sont formées, détruis-les par ta parole qui est comme un feu dévorant. Seigneur, montre à l'ennemi que je ne suis pas seul, mais que je suis entouré de ta gloire et de ta puissance. Père, je réclame la restauration totale dans chaque domaine de ma vie. Là où l'ennemi a semé la confusion, je demande la clarté divine. Là où il y a eu des pertes, je demande la multiplication. Là où il y a eu des pleurs, je demande des chants de joie. Je proclame que mon avenir est sécurisé en toi, Seigneur, et que chaque promesse que tu m'as faite s'accomplira dans le nom puissant de Jésus. Seigneur, je proclame ta justice sur mes ennemis spirituels et physiques, les sorciers, les calomniateurs, les oppresseurs, qu'ils soient réduits au silence devant ta puissance. Qu'ils sachent qu'il n'y a pas de Dieu comme toi, un Dieu qui libère, protège et défend son peuple. Père, je déclare que je ne tomberai pas, car ta main me soutient. Je ne reculerai pas, car ta force me pousse en avant. Je ne céderai pas, car ton esprit me donne la victoire. Seigneur, je t'invite à gouverner chaque aspect de ma vie. Prends le contrôle de mes pensées afin qu'elles soient alignées avec ta parole. Prends le contrôle de mes paroles afin qu'elles reflètent ta sagesse. Prends le contrôle de mes actions afin qu'elles honorent ton nom. Fais de moi un témoignage vivant de ta gloire. Père Céleste, alors que je continue cette prière, je demande une couverture complète et absolue par le précieux sang de Jésus. Que ce sang, qui parle mieux que celui d'Abel, soit mon bouclier contre toute accusation, toute attaque et toute injustice. Que ce sang brise les chaînes, renverse les forteresses et établisse ma victoire. Seigneur, je laisse cette prière ouverte, car mon dialogue avec toi ne doit jamais s'interrompre. Je t'élève cette prière avec une confiance totale en ta puissance et en ton amour inébranlable. Toi qui es le Dieu des batailles, le Dieu qui siège au-dessus des cieux et veille sur les siens, je viens devant toi pour chercher non seulement protection, mais aussi justice et réconfort. Car je sais que dans tes bras, Seigneur, aucune arme, aucun mal et aucun plan de l'ennemi ne peut m'atteindre. Mon Père Céleste, je t'invoque en ce moment pour renverser tout ce qui a été dressé contre moi. Les paroles malveillantes chuchotées dans l'ombre, les malédictions prononcées en secret, les actes de sorcellerie orchestrés pour me nuire. Je les annule au nom puissant de Jésus-Christ. Que ces œuvres des ténèbres retournent à l'expéditeur, non pour leur destruction, mais pour leur révélation. Seigneur, ouvre leurs yeux, montre-leur ta grandeur et ton autorité, afin qu'ils abandonnent leurs voies obscures et se tournent vers la lumière. Seigneur, je proclame que je suis caché en toi, sous tes ailes puissantes. Dans ton ombre, je ne crains aucun mal, car il est écrit, 1000 tomberont à ton côté, 10 000 à ta droite, mais tu ne seras pas atteint. Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Je proclame que les flèches de l'ennemi sont neutralisées avant même qu'elles ne soient tirées. Je proclame que chaque piège qu'ils ont posé pour moi deviendra leur propre chute, car tu es le Dieu qui transforme les plans des méchants en instruments de justice. Père, je t'invite à rendre ma foi inébranlable, car c'est dans cette foi que je trouve la paix. Même lorsque l'ennemi semble entourer mon camp, je garde les yeux fixés sur toi. Car je sais que ceux qui sont avec moi sont plus nombreux que ceux qui sont contre moi. Ouvre mes yeux spirituels, Seigneur, pour que je voie la multitude d'anges qui me protègent jour et nuit. Remplis mon cœur d'une assurance si profonde que rien ni personne ne pourra troubler ma sérénité. Seigneur, je déclare que ma vie est intouchable. Tout ce qui m'appartient, tout ce que tu m'as donné, est scellé par le sang précieux de Jésus-Christ. Mon foyer, mes finances, ma santé, mes relations, et même mes pensées sont protégées par ton autorité divine. Que tout esprit d'oppression, de division ou de confusion soit chassé loin de moi. Que ton Esprit Saint remplisse chaque espace de ma vie, repoussant toute forme de ténèbres. Seigneur, je proclame la restitution divine. Tout ce que l'ennemi a volé, ma paix, ma joie, mes bénédictions et mes opportunités, je les réclame dans le nom puissant de Jésus.
Restaure, Seigneur, non pas selon les standards humains, mais selon ton abondance divine. Là où il y a eu perte, qu'il y ait une multiplication. Là où il y a eu des larmes, qu'il y ait des rires. Là où il y a eu des désolations, qu'il y ait une reconstruction glorieuse. Mon Dieu, je sais que rien ne peut me séparer de ton amour. Ni les attaques spirituelles, ni les défis de la vie, ni même mes propres faiblesses. Tu es toujours avec moi, tenant ma main dans les vallées sombres et marchant devant moi sur les chemins incertains. Le message de Dieu pour toi aujourd'hui est clair. Le temps de l'oppression est fini. Sophonie-nous Dieu, que Dieu est près de nous. L'interprétation spirituelle de ce message nous dit: ta délivrance ne vient pas de l'extérieur, mais de la présence de Dieu qui habite en toi. Là où tu as commis la honte, l'oppression, Dieu, lui, il prépare ta gloire. Si Dieu garde le silence, ce n'est pas parce qu'il t'a abandonné, c'est que c'est un guerrier qui prépare ton miracle dans le silence. Cette semaine, ne garde pas tes problèmes, tes projets, tes difficultés dans la vie. Aujourd'hui, tu dois les présenter à Dieu pour qu'il puisse agir avec force, avec rage dans ta vie. Pour que son miracle soit grand, plus grand que n'importe quel miracle que tu n'as jamais pu avoir. Que tu sois guéri, béni et surtout élevé. C'est ça le passage spirituel de ce jour. Garde-le bien.